Ku bia dhɔn Nuäärä bia kän run. But ciɛ wä biɛ la ji̱n kärɔadu. Ɛ wee ji̱n yɛn ɛ ɣän mi carä kulɛ mat. Ɛ carä mat. Banɛ Nuääri banɛ ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi tɛkɛ word mi ci Kuoth ɛ ruɔ̱ny thokdan mi cualɛ wee Nuääri kɛl. Bi Nuäär dhil ja̱l kɛɛl. A cäŋ ca yɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan go̱o̱r lɔcdun ni jɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti 4 million. Gaari canɛ kɛl dee mɛ mat i̱ jɛn ba kɔlɛ jɔli kɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ i̱ jɛn bi rɔ kulɛ mat thi̱n. Gaari world doesn't work that way. Mi dee guakä community manɛ rɔɔdu thi̱n. A leadership de biɛ wä ji̱. Ko program mi ca create bɛ leaders bɛ go produce. Cien tämɛ leaders ti kɔn ca produce ɛ Nuäär ɛ kɛl. Nɛy ti cikɛ duut raar tämɛ wä bika leader. Ko ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ leadership. Ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ wä biaŋu lɛl. Ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ wä run. Ŋi̱i̱kɛ kɛ wä tekɛ lɛŋu. Nuääri ti kɔn ci bi raar ɛn tämɛ mi nhɔakä lo̱ŋ te rɛydiɛn kɛ nyir kɔn ti gɔw. Kä Nuäärɛ kɛ leadership. Ko ŋi̱i̱kɛ kɛ wä dhɔran ɛ kɛl. Tëëdan ɛ kɛl. Min kunɛ ilɛ lar wä Nuäär kä ŋuan ɛmɛ cɛ dhɔran cɛ bi destroy gaari. La guiy Bentiu ni Bentiu, Bentiu. La guiy Lɔa ni Lɔa, Lɔa. I̱ Gawär, i̱ Gawär. I̱ Gaja, i̱ Gaja. Ala wä la guiy yɛ cärɛ mi. Thil mi rom yɛ. Inɛ mɛ Gajiok. Inɛ mɛ Gaguaŋ. Inɛ mɛ Dua. Inɛ mɛ ɛ Bol. Okay, ɛ Bol idi ciɛ Nuääri. Ɣän ɛ wee cual ɛ Galuk. Cual kɛ dämaari Biɛl. Cual kɛ dämaari Pajɔw der la ɛ nɔmɔ. Ani ciɛ duer. A walɛ canɛ tɔ̱ dee mi ŋi̱i̱c, canɛ gaat dee mi ŋi̱i̱c wä i̱ Nuääri jiɛt ŋuan. Nɔmɔ jɛn ci dhɔran destroy ɛn tämɛ gɛrɛ. A jɛn a walɛ mɛ ti ruac thokdan ɛn pany i̱ jiäär puɔ̱nydɛ. A jɛn kulɛ tekɛ jɛ ko̱r ɛn tämɛ. Kɛ kumɛ mi la, kumɛ mi la, mi ci rɔɔd manɛ kɛ Uganda. A riey mɔ wä bo̱k ɛn tämɛ kä pany jiäär pan mäni mi but kɛ bo̱k thi̱n ɛ walɛ. A riey Uganda. A cɛ lɛ la riey ja̱a̱n bä. Min dee päli ji̱ pany jiäär ko̱r. A ji̱ Bentiu diaal kɔn ɛ leŋu ma jɛn wä canɛ rɔ̱dan jiö kɔn ci kɔn ji̱ cieŋ ɛ kɛɛl. Ken kɔn ɛ. Canɛ kɔn ŋi̱i̱c wä Nuäär ciɛ kɛɛl. Nuäär ɛ ŋuan. Pä ɣän ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä ciɛɛr kɛ yɛ walɛ ɣän i̱ yɛn. Gaari Nuäär ɛ kɛɛl. Kä yɛn di̱t community ni kä pastor la cual yɛn i̱ ciaŋ tämɛ. Mëë danɛ tuɔɔk kä Nathɛr cä li̱w kɛ ciöt na wuni. Wuni. Gaari cuɔn ji̱ päl Nathɛr päl ko̱r kɛn kärɔɔdiɛn. Te lɔw ni nyuur ni wanɛ mɛ. Te Gajaak nyuur ni wanɛ mɛ. Kua ji̱ Nathɛr lɛ dee. Kua kɛ lɛ näk kɛn kärɔɔdiɛn gaat nɔmɔ gaari cɛ gɔaa. Mëë cɛ lɛ wä dhɔr cuali Pan Gat. Te ji̱ Yöt tekɛ ni nyuur ni wanɛ mɔ. Te ji̱ Nyirɔl tekɛ ni nyuur ni wanɛ mɔ. Te ji̱ Wuror tekɛ ni nyuur ni. Kɛ ɣän cɛ bi lar lɔ. Kuan wä kä kɔn ti̱n kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Kuɛ la tek in diɛn nɔmɔ gaarɛ. Mëë dan cuɔ yɛ cɔl kɛ yɛn Nuääri kɔn te raar. Wuni. Manɛ rɔ̱dan. Yɛn ji̱ US diaal wiakä one channel. Yɛn ji̱ Australia diaal wiakä one channel. Yɛn ji̱ Canada wiakä one channel. Ba cuɔrɛ lo̱. Bi nɛ rɛw rɛw form la group jɛrɛ guam jakä yio̱w thi̱n. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la kɔn a rɔ organize. Cä la̱r yɛ cieŋ i̱ ni dee in di̱i̱t la thieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca ŋa̱c ɣöö tekɛ kɛ ko̱r. Mi la cual cien tämɛ tuam. Yɛn nɛy ti kɔn tekɛ United States. Mi kuɛ news US mi kuɛ a follow. Mëë cɛ ŋa̱c ɣöö bikɛ te ko̱r kɛnɛ ji̱ Iran. Ɛlɛŋ la lɛl ɛŋu la wɛɛk kä war room. Mi cual i̱ situation room. Kɛ few general. A jɛn gua̱a̱ ba kulɛ wä design thi̱n. Kar kɔn Nuääri di la wi̱i̱ i̱ bä jɔl i̱ kɛ lär ɛ ɣän. Ɣän Nuääri mɛ te ni nyuuri ni kä United States, te ni kä Europe, te ni kä Australia, i̱ mi ka̱n kɔn lar nɛ kiɛk. Ɛn ɛmɔ i̱ Ga̱r nɛmɛ ca la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ga̱r. Go̱o̱r kɔn wee banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ trust. Mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛl kɛ jɛ Galuk kä guɛc kɛ jɛ wee kuɛ function amäth wanɛ thi̱n. Mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛ biɛl. Kä kua guic wee nɔmɔ derɛ na terun ma la̱t ni jɛ. Tämɛ nuäärä kɛl. Cɛ rɔ luäŋ kɛ organize in tämɛ. A cäŋ min tɛɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Lɛkɛ lɛ campaign ɛlɔ̱ŋ bikɛ ben kä nuäärä kɛl kɛ ɣöö ba dämɛ ka̱n min kɔn nuääri. Thaban mi la lar kɛ nuääri mi nɛn nuääri dɔl tok dɔl ni lia̱a̱dɛ bär gula thuɔɔk piny. Tɛ nɛy ti ŋuan bi la lɛ ben kä nuäärä kɛl. Ni kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö lɛ ŋut te thi̱n ɔ. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wuɔr yu däk lier ni wanɔ. But ɛn nɔmɔ kɛ ni kɔn nuäärä kɛl gaari. Ja̱ŋ ma bo̱o̱k kä dhɔran walɛ kä Panyijiarä. Cɛ rɛ ni kɛ nɛ cɛ lat kä Nathir kɛ ɣöö puɔr jɛ. Bɛ kɔn jiö yɛ lɔk ta̱y nyuurä. Nɛmɛ thil mi tey thil yɛ thi̱n cäŋ ëë cɛ ji̱ Panyijiar jiö. No, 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 no. Nɛmɛ cia te thi̱n nɛmɛ duunda kɛ Bul ɛ duunda kɛ Mayɔm. Now cɛ lɛ wä kä Panyijiar cɛ Mayɔm jiö. No, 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 no. Ji̱n ci te thi̱n nɛmɛ duunda kɛ ji̱ Panyijiar. Cɛ wä kä Pangak cäŋ ëë cɛ ji̱ Yot cɛ kɛ wä jiö. No, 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 no. Yɛn ji̱ Yot yɛn cia te thi̱n nɛmɛ ɛ duunda kɛ ji̱ Pangak. Really? Nɔmɔ dee raa thuɔɔk puc mi dee kɔn guiy ɣöö a jɛn ta̱a̱ nan dee tëë kɔn nuääri gaari. Ba dee muɔɔr a nakä ba jiö no, no, no. Cär mi wa i̱ tɛkɛ lɛt mi ciɛ kɔn lar ni. I̱ yɛn ji̱ ker in bäär cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä. Ɛ ɣän i̱ tok jɛ kä ker in bäär in duɔ̱ɔ̱r. Yɛn ji̱ ker in te däär cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä kɔn ji̱ ker in bäär. Mëë cɛ cop kä ker in te däär cɛ ji̱ ker tɔt jiö. No, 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 no. Nɛmɛ cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä kɔn ji̱ ker tɔt. Amäni yɛn nɛy diaal thuk mi̱eth. Nɛmɛ jɛn lɛl ja̱ŋ ɛn tämɛ. Walɛ bɛ tekɛ Nathir bɛ yɛn ni yɛn ka guaŋ cia te thi̱n. Nɛmɛ duundä kɔn ji̱ Nathir yɛn ji̱ Wulaŋ cia te thi̱n. Yɛn ji̱ Maiwut cia te thi̱n. Ɛn tämɛ yɛn ji̱ Pangak ta̱a̱ ko̱r kɛ yɛ. Gaari nɔmɔ. Kä banɛ accept kɔn nuääri. A ba accept ɛ politician kɔn. Ci mi kuay nɛn ɛ nath kɔŋ cuɔr a lɛni. Mi ci ku ben kɛ nath gat wec juaani. Na nhial ba tuaŋni. Ɛ nɛy ti kɔn dee kulɛ pay ni kɛn kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ. Ca cu wee kɔn. Ko cakɛ ŋäc kɛ ti thil luɔt. Na Riek Ga̱a̱c ni tämɛ dee go̱o̱r ɣöö dee ra president kä South Sudan. Tämɛ kual yuni jälɛ guŋ guŋ. Bɛ ben kä ŋädɛ. Bɛ ben Bor bɛ loc kä Jubɛ bɛ ben ko jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ nɔ. Ko ca gaŋ ca gel nhiam wut mi der kula president kä South Sudan. Imagine tämɛ Riek Ga̱a̱c mi rɛ cuŋ kä South Sudan. Ɛŋu dee pen kuäär kä South Sudan? Cäŋ cɛ wee go̱o̱r ni ɛ kuäär kɛ ko̱r. Ɛn dee lɔ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ, ɛn dee nuɔ̱ri diaal cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ko̱r Riek Ga̱a̱c ni ɛŋuänɛ. But tämɛ ca wee kɔn.